Y... ¿Qué pasa, Nacho, señores, tratos y trazos, y bienvenidos a un nuevo túnel de lavado patrocinado por Chris Assistance. Hello and welcome to a new car wash. This is a Chris Assistance car wash tunnel. As you can see. Como veis, es patrocinado por Chris Assistance y estamos en un túnel de lavado. Y es combinado y es una combinación de Chris Tunnel y Chris Illusion Tunnel. It's a mix of Chris Tunnel and Chris Illusion Tunnel. Aquí veis el arco, o sea, se ve muy chulo. Here's the art. Looks very cool. And you can see right there, you can see the Chris sign. Ahí tengo, si podéis ver bien, ahí está el logo de la compañía de Chris. Y vamos a grabarlo. Me gustan sus rodillos, la verdad que sí. I like these dresses, don't you agree? Wow. Ahora no vemos nada. Ahora, now we can see nothing. Me queda poco para mi cumpleaños. Bueno, lo diré luego. Y ahora vamos hacia el túnel. Bueno, que os decía, me queda muy poco para mi cumpleaños y quiero llegar a los 500 suscriptores. Pero eso no sé si va a pasar. Y ya vamos hacia el túnel. We are going into the tunnel. Whoa. Yo digo. Si el canto gracias, si vienen los rodillos, wow. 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 Looks so cool. Se ven muy chulos. Oh my god. Ostras, qué chulo. Wow. Wow. El Nuevo Túnel. What a tunnel. This looks so super. Whoa. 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 That was cool. Y ahora vamos al secador. Now we are going to see the dryer. Mira qué chulo se ve, ¿no? Wow. Wow, the dryer, el secador. It looks so great. Wow. Oh, it's very loud. Se oye qué ruidoso. Wow, qué chulo. Wow, this is great. Hey. Whoa. Whoa.
this video is coming. And as was I talking in the beginning, my wish is to hit 500 subscribers on my birthday, but I don't know if it will happen. But I'm going to say something. Os quiero decir algo. Thank you so much for 308 subscribers. Muchas gracias por los 308 suscriptores. Sois los mejores. You are the best. Bueno, this is coming to an end. Este es el ahora llega a su fin. Este edit está llegando a su fin. I hope you like this awesome first Chris Channel video. Espero que os haya gustado mi primer túnel de lavado en The Chris. Y nos vemos muy pronto. See you soon.